Jadi mau mainan robot-robotan. Kan kamu udah punya itu robot-robotan. Jadi nggak mau yang itu, jadi mau yang pakai remote kayak yang di TV. Jadi kerjaan KE itu pas-pasan nih. Maksudnya? Nih, dengerin ya, Le. Uangnya KE itu cuma cukup buat beli kebutuhan sehari-hari kita, kayak buat beli makan, dan terus buat bayar kontrakan. Iya, makanya uangnya Pak itu jangan dibeli buat yang hal tidak penting. Nanti kalau uang Pak habis, ya terus kita tidak bisa makan, terus laparan. Iya, Bu. Orang belum balik. Masa di aja agak penting banget. Nggak tahu deh, Mak. Hari ini dia lagi aneh. Seperti itu. Atau jangan-jangan Neng Roma sama Tita kalian masih kok. Hah? Masa mau main anak-anak di sini? Jangan, kan Roma punya anak, Mas. Maksudnya gimana? Maksudnya, jangan-jangan Neng Roma sama Tita masih kok. Mau kasihan seperti itu.